א גוט מארגן, זונטאג פרשת וארא. דאס איז די צווייטע וואך אין די סעריע פון שובבים, און די שבת איז געווען די יארצייט פון הייליגע וועלעדניקער וואס ער זאגט אז אין שובבים מען לערנט חק לישראל, ס'איז א גרויסע תיקון פאר אלע זאכן וואס מען דארף האבן, specially פאר תיקון פגם הברית, און מען לערנט אין שובבים, די גאנצע עולם לערנט, מקטן ועד גדול. כ'בין געווען פאריגע וואך בין איך געווען ביי אפאר חתונות שמחות, זענען צוגעקומען צו מיר אלע ages, פון קליינע בחורים'לעך זאגן מיך הער עס אויף די hotline, ביז ביז עלטערע אינגעלייטלעך, און אפילו א איד מיטן קוטשמע קומט צו צו מיך, ער האלט מיר די phone, איך ווייס נישט וואס מיט די זאכן, נישט אייביג ארבעט עס, איך דריק איך ווייס וואס, און ער געבט מיך א, ער ווייזט מיך דארטן, אויף זיין WhatsApp איז אלעס פארגרעסערט, דו ווייסט אלע שורות גייען אזוי דריי, איך דריק אויפן קנעפל, אזוי לאמיר זען, איך דריק אויפן קנעפל, טאקע קומט ארויף משומר, זאג דו האסט א פילטער דארפסט, יא נו איינמאל ארבעט עס יא איינמאל נישט, איך געב א קוק בתורה, בתורה גייט דורך אפילו אן א פילטער, איך דריק א קליק בתורה, ער קריכט אריין אין בתורה, אה! יוי האב איך מיך מחיה, יוי איז ער מיך מחיה, ער זאגט מיר איך לערן שוין פערציג יאר חק, איך האב עס קיינמאל נישט אזוי enjoyed, ס'איז אזא געשמאק, ס'איז באגלייט, ס'איז okay, ס'מעג זיין באגלייט מיט א מאל א גוט ווארט, ס'איז זייער גוט, זייער ס'האט כ'האב חשק צו לערנען ווייטער. so, ברוך השם אז מ'האלט שוין דא יעצט. ווי אויך שטייט אז שובבים, דאס איז צוטיילט אין צוויי וואכן, צוויי וואכן, צוויי וואכן, יעדער האט א אנדערע אנדערע תיקון אויף אויף זאכן, יעצט האלט מען יעצט ביי די צווייטע פון די ערשטע צוויי די ערשטע set, מ'גייט נאך רעדן דורכאויס די גאנצע שובבים גיימער רעדן נאך זאכן וויפיל מ'קען אלס זיך grow ען און זיך fix ן און ווערן די most complete amazing האבן א six pack א spiritual six pack ווען מען קומט ארויס נאך משפטים גייט מען גיין yes! okay יעצט היינטיגע שיעור איז גע sponsor ט דורך איינע פון די תומכי הישיבה איינע פון די ידידים פון די ישיבה לרפואה שלימה פון זיין טאטן רבי יצחק יוסף בן שרה ביילא. מ'זאל אינזין האבן יעדער איינער א רפואה שלימה, זכות פון די תורה וואס מ'לערנט, וואס מ'הערט, וואס מ'האלט מיט, איבעראל אין די גאנצע וועלט, די טויזענטער צוהערער איבעראל, צו וויסן אז די תורה האט א גרויסע זכות, תורה מגנה און מצלה, תורה האט א מורא'דיגע כח פון healing, זאל דער אייבערשטער העלפן טאקע אז רבי יצחק יוסף בן שרה ביילא זאל זיין געזונט און שטארק, און מ'זאל קענען לאורך ימים ושנים ביז משיח'ס טאג קענען הנאה האבן. זאגט יעצט די הייליגע תורה, קאפיטל ו', מ'האלט שוין די זעקסטע קאפיטל פון ספר שמות, פסוק ב', וידבר אלקים אל משה, אונז געדענקט מען אז פאריגע וואך האט זיך געענדיגט די מעשה וויאזוי משה רבינו גייט צום אייבערשטן און זאגט, למה הרעותה לעם הזה, וואס איז דאס טון נישט שלעכטס פאר די פאלק? האסט מיך געזאגט איך זאל קומען פון מדיין, איבערלאזן אלעס דארטן, קומען דא צו save ן דעם עולם, נישט נאר איך save נישט, נאר ס'איז, ס'ווערט נאר down, ס'גייט נאר, זיי מאכן נאך מער מיט יעצט, יעצט האט מען שוין געהייסן מ'דארף מאכן שטרוי מיט ציגל און און מ'געט זיי נישט די material, און ס'איז ממש, ס'איז שרעקליך דא. so פון משה רבינו'ס זייט האט ער געוויזן מורא'דיגע leadership skills. ס'טייטש בעצם ווער האט האט א רעכט אפילו צו גיין שרייען אויפן אייבערשטן? אבער פון די אנדערע זייט ער איז געווען אזוי ווי ער האט געוואלט ווייזן וואס א צדיק דארף צו טון. א צדיק דארף קענען זיך אננעמען פאר זיינע מענטשן אפילו ער פארשטייט עס נאכנישט. דארף ער קענען זאגן רבונו של עולם וואס טוט מען שלעכטס אויף יענעם? דער אייבערשטער זאגן דו מיינסט שלעכטס? איך האב א חשבון מיט דעם. דאס דארף דער אייבערשטער זאגן אבער דער צדיק דארף קענען דאס קענען טון. אבער דער אייבערשטער האט געוואלט ווייזן פאר משה רבינו דא אז משה, פאר דיך? מילא א סתם א מענטש מיינט אז ס'איז שלעכטס, דו זאלסט וויסן אז אייבערשטער האט צוגעזאגט האט ער צוגעזאגט, איך change נישט מיין mind, אז איך האב געזאגט אז מ'גייט העלפן גייט מען העלפן. פרעגסט אפילו? וידבר אלקים אל משה, דא זאגט מען נישט וידבר השם אל משה, זאגט וידבר אלקים, ווייל די אייבערשטער האט אסאך נעמען, און די נעמען פון אייבערשטער איז די וועג וויאזוי די expression וויאזוי אונז פארשטיי מיר וויאזוי די אייבערשטער רעדט, די אייבערשטער איז דאך אלעס, אין עוד מלבדו, נאר ס'איז דא אן expression אמאל וויאזוי די ווארט וואס מ'זאגט דעם אייבערשטן נוצט מען ווען מ'זאגט די צד הרחמים פונעם אייבערשטן, שם השם קל רחום וחנון, און נאכדעם דא השם וואס מ'זאגט אלקים וואס דאס איז מער ווען מ'רעדט וועגן די שטרענגקייט פונעם אייבערשטן, דא באנוצט מען זיך מער א מער א שטרענגערע וועג, וידבר אלקים אל משה, דער אייבערשטער האט גערעדט צו משה ויאמר און I love, און ער האט געזאגט פאר אים, אפילו איך בין שטרענג, I still love you, I love, אני השם, איך בין דער אייבערשטער, השם איז שוין יא צוריק רחמים, איז דא אויף דעם אסאך הערליכע פשטים, דער מהרל זאגט דא אז ס'איז גמטריא אמן, השם און אדנא, און במילא אז אלעס וועט נאך אלץ געהאלפן ווערן, אלעס וועט נאך אלץ געענטפערט ווערן. און ער האט אים געזאגט אזוי, מה לה' אל משה, ואמר לה, ער האט אים געזאגט, אנא ה', איך בין דער אייבערשטער. און ער פארציילט אים, וארא, און איך האב זיך באוויזן, אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב, צו דיין עלטער זיידע אברהם און צו דיין יצחק ואל יעקב צו יעקב, בקל שקי. מיטן נאמען קל שקי, ושמי השם לא נודעתי להם, און מיט מיין נאמען השם, און מיט מיין, איך האב מיך נישט באקאנט געמאכט מיט זיי, מיט דעם אייבערשטן וואס ווייזט אז ער איז מקיים זיינע ווערטער, איך האב נאר צוגעזאגט, אבער דיך וועל איך שוין ווייזן ווי אזוי איך זאג צו. ואתגליתי לאברהם ליצחק ליעקב בקל שקי, ושמי השם לא אודעתי להם, וגם הקימותי את בריתי אתם. און איך האב אויך אויפגעשטעלט מיין בונד מיט זיי, לתת להם, צו געבן פאר זיי, את ארץ כנען, די לאנד כנען, את ארץ מגוריהם, אשר גרו בם, בה, דאס לאנד פון זייערע וואוינונגען וואס זיי האבן דארטן געוואוינט. דאס מיינט ארץ כנען האבן זיי שוין געוואוינט דארטן. ס'איז נישט אזוי ווי איך גיי ענק יעצט געבן עפעס א נייע לאנד דא. די לאנד האבן זיי שוין געוואוינט דארטן. עטס זענטס נאר אין מצרים, זענט עטס דא פרעמדע, עטס זענטס immigrants אין מצרים. עכט באלאנגט עטס אין ארץ ישראל. און איך גיי ענק נאך ארויפטראגן דארטן. ואף הקימותי את קיומא עמהון, למיתן להון ית ארעא דכנען, ית ארעא דתותבית הון דאיתותבו בה. וגם, זאגט דער פסוק, אני שמעתי את נאקת בני ישראל, איך האב געהערט די געשריי פון די אידישע קינדער, אשר מצרים מעבידים אותם, וואס די מצריים מאכן זיי ארבעטן שווער, ואזכור את בריתי, און איך געדענק מיין ברית, איך האב מיר דערמאנט מיין ברית בין הבתרים וואס איך האב געזאגט, ואף כדמע שמיע ית קבילת בני ישראל, די מצריים מפליחין בהם, ודכירנא ית קיומי. זאגט דער פסוק ווייטער לכן, וועגן דעם, אמור לבני ישראל, זאג צו די אידישע קינדער, אני ה', איך בין דער אייבערשטער, און איך קענסט מיך גלייבן אז איך וועל מקיים זיין מיינע ווערטער, והוצאתי אתכם איך וועל ענק ארויסנעמען מתחת סבלות מצרים, פון אונטער די שווערע לאסט פון די מצריים, והצלתי אתכם און איך וועל ענק ראטעווען מעבדתם פון זייער שווערע ארבעט, וגאלתי אתכם און איך וועל ענק אויסלייזן בזרוע נטויה מיט אויסגעשטרעקטע האנט ובשפטים גדולים מיט גרויסע שטראפן פאר די מצריים. דא אין די פסוק האט מען single handedly געברענגט א connection צו פסח, ווען מען טרינקט וויפיל כוסות? פיר כוסות, פיר כוסות על שם די פיר לשונות, והוצאתי, והצלתי, וגאלתי, און די נעקסטע פסוק ולקחתי. ובכן אמר לבני ישראל אנא ה', ואפיק אתכם מגוי דחוק, און נאכדעם שטייט נאך פלעצער דא אז דאס הוצאתי אתכם מתחת סבלות מצרים, דאס רעדט מען שוין פון ראש השנה ווען מ'האט אנגעהויבן, והצלתי אתכם דאס וגאלתי איז אין פסח, וגאלתי אתכם בזרוע נטויה ובשפטים גדולים איז קריעת ים סוף. so אלעס איז מרומז אין די פסוקים דא. ובכן אמר לבני ישראל אני ה', ואפיק אתכם, ואפיק את עמך, ואפיק את עמך, מגוי גליות, ואפיק אתכם מגוי דחוק פלחן מצרים, ואשסף אתכון מפלחנהון, ואפרוק אתכון, ואפרוק איך וועל אויסלייזן מדרע מרומם ובדינין רברבין, די שווערע דינים. ולקחתי אתכם לי לעם, און איך וועל ענק נעמען פאר מיך פאר א פאלק, והייתי לכם און איך וועל זיין פאר ענק לאלקים, פאר א גאט, וידעתם, עטס זיך דערוויסן, עטס וועט וויסן, כי אני ה' אלקיכם, אז איך בין ענקער גאט, המוציא אתכם, וואס ציט ענק ארויס, מתחת סבלות מצרים, פון אונטער די שווערע לאסט פון די מצריים, ואקרב אתכון כדאמר לעמו, ואהוי לכון לאלקה, ותדעון ארי אנא ה' אלקיכם, דאפיק אתכם מגוי דחוק פלחן מצרים. so אין די וואך האט מען שוין אנגעהויבן יעצט אין certain sense די גאולה, כאטשיג מ'האלט נאך ווייט ווייט פון די גאולה ווייל at this point זענען די אידן נאך אלץ אונטערגעדרוקט, אבער די אייבערשטער רעדט שוין יעצט פון ס'גייט זיין א גאולה, in other words אסאך מאל א מענטש גייט דורך א שווערע צייט און ער האלט אינמיטן די שוועריקייטן און מ'זאגט די אייבערשטער וועט העלפן, די אייבערשטער וועט העלפן, און ער זאגט אוי איך בעט דיך וואס די אייבערשטער ווייסט וועלכע pain איך גיי יעצט דורך, אבער ווען מ'קוקט אריין אין די פסוקים קען מען אים ווייזן, קוק אן, מ'האלט נאך פרשת וארא יעצט, אבער נעקסטע וואך גייט שוין זיין בא, און א נאך א וואך נאכדעם איז שוין בשלח, מען שיקט שוין ארויס, מען גייט שוין אראפ ביי קריעת ים סוף, קוק אביסל future, קוק אביסל די bigger picture, העסטו זען ווי אזוי מען, עס איז דא א bigger picture, און דאס איז איינע פון די סיבות פארוואס מען האט אריינגעלייגט משה אין א box אזוי, איז געגאנגען די בתיה און געזאגט נעם אים ארויס פון די box פאר א רגע. עס איז זען וואס א bigger picture דא איז דא. און עס איז נאך א פשט וואס איך האב געהערט פאריגע וואך, ווען ווען משה האט צוריק גע step ט פון די, ווען משה איז געקומען נענטער צו די בוים, און די אייבערשטער step back, יא, האט ער געזאגט, קוק קוק backwards, קוק די big picture. Step step צוריק אביסל, קוק די bigger picture, וועסטו אלעס פארשטיין. יעצט זאגט דער הייליגער נביא יחזקאל הנביא כ ח פסוק כ ה. דאס גייט מען זאגן יעצט די נביא פון יחזקאל אין אין ביי די הפטורה, און עס האט צו טון אויך מיט מצרים, יציאת מצרים, און במילא איז עס די וואך. כה אמר ה' אלוקים, אזוי האט דער אייבערשטער געזאגט, בקבצי את בית ישראל מן העמים, ווען איך וועל צוזאמזאמלען די אידן, די בית ישראל, פון די פעלקער אשר נפוצו בם, וואס זיי זענען געווארן צעשפרייט צווישן זיי, ונקדשתי בם לעיני הגוים, איך וועל געהייליגט ווערן דורך זיי פאר די אויגן פון די פעלקער, וואס טייטשט, איך וועל זיי לייגן אויף א platform, יעדער איינער גייט רעדן פון זיי, יעדער גייט זען זייערע pain, נאכדעם גיי איך זיי אויסלייזן פון אלע מיני צרות, דעמאלטס גייט די גאנצע וועלט זאגן, wow, they are the chosen nation, wow, imagine היינט, ס'איז דא אזויפיל שונאי ישראלים, ס'איז דא אזויפיל מענטשן וואס זיי האלטן אין איינס קלאפן, די די Jews, מ'האט ענק ארויסגעקאקט קיין ווארט פון 109 countries, קענסט מיר מסביר זיין פארוואס? יא? If you thrown out of 109 bars, ווער איז די פראבלעם, הא? די אדער די bars? און אזוי אלע מיני משלים וואס זיי נוצן און דערנידערן אונז. אבער טאקע וועגן דעם, ס'איז נאך קיינמאל נישט געווען מיום מסתם פון יציאת מצרים און אפשר נאך אפילו דעמאלטס, וואס די גאנצע וועלט זאל האבן all eyes on the Jews, יעדער איינער קוקט אויף די אידן און זיי ווייסן אז דא דא איז א מורא'דיגע זאך, טאמער די אייבערשטער גייט אונז באווייזן דא ניסים, וועט עס זיין די גרעסטע קידוש השם, ונתקדשתי בם לעיני הגוים, אז די גאנצע וועלט די אויגן, all eyes, אין front פון די אויגן, העט מען זען אז וואס, וישיבי על אדמתם, איך וועל זיך זעצן אויף זייער לאנד אשר נתתי לעבדי ליעקב, וואס איך האב געגעבן פאר מיין קנעכט פאר יעקב. פארוואס רופט ער דווקא אן יעקב, פארוואס זאגט ער נישט לאברהם ליצחק יעקב? ווייל ביי יעקב האט ער געזאגט נחלה בלי מצרים, ס'איז נישט דא קיין limits, דאס קענסטו פארשפרייטן איבעראל, ופרצת האט ער געזאגט פאר יעקב, ימה וקדמה צפונה ונגבה, וישבו עליה לבטח, און זיי וועלן זיצן אויף דעם לאנד מיט זיכערקייט, מיט בטוח, מיט security, ובנו בתים, זיי וועלן בויען הייזער, ונטעו כרמים, זיי וועלן איינפלאנצן וויינגערטנער, וישבו לבטח זאלן זיצן מיט א זיכערקייט, בעשותי שפטים, ווען איך וועל טון משפטים בכל השוטים אותם מסביבותיהם, און אלע זייערע ארומיגע, די אלע neighbors ארום און ארום וואס זענען זיינע זייער מבזה, וידעו, און זאלן וויסן אלע, כי אני ה' אלקיהם, אז איך בין דער אייבערשטער זייער גאט. קאפיטל כט, בשנה העשירית, די צענטע יאר פון די מלכות פון די קעניג צדקיהו, בעשירי, אין די צענטן חודש, בשנים עשר לחודש, אין די צוועלפטן טאג פון יענעם חודש, וואס איז טבת, היה דבר השם אלי לאמור, איז געווען די נבואה וואס דער אייבערשטער האט געזאגט פאר מיך אזוי צו זאגן, בן אדם, שים פניך אל פרעה, שים פניך אל פרעה מלך מצרים, יא, בן אדם, קער דיין פנים צו פרעה, דער קעניג פון מצרים, ונבא אליו, און זאג נבואה על מצרים כולה אויף די גאנצע אויף מצרים. אין יענע צייטן איז מצרים געווען זייער powerful, די neighbor פון ארץ ישראל, און און ער האט געזאגט נבואה דעמאלטס אויף זיי, but פארשטייט זיך אז נביא אייביג איז געזאגט געווארן נישט נאר פאר יענע צייט, ס'איז געווער געזאגט געווארן אין אין many forms, נבואה איז נבואה, ס'קומט פונעם אייבערשטן, דאס מיינט צו זאגן אז כאטשיג ס'איז געווען א story, יא ס'איז געווען א story דעמאלטס, איז אויך דא א story אין די future, און ס'איז אויך דא א story ביי יעדן איינעם אין הארץ. מצרים איז דא א representation אין יעדנס איינעם גוף, וואס מיינט פרעה, וואס מיינט מצרים, יעדער מענטש האט אזא אייגענע פרעה אין זיך, א אייגענע מצרים, איינער וואס לאזט דיך נישט ארויסגיין פון דיין פון דיין מצרים, מצרים איז א narrow place, מיצר, א place וואס מ'איז narrow, מ'קען נישט, מ'האט נישט קיין מ'האט נישט קיין ברייטקייט, מ'וויל גיין ארויס פון פון די comfort zone און און מער אויפטון, אבער די מיצר, די מצרים לאזט נישט, די פרעה מאכט חוזק און די פרעה זאגט יא יא דו בלייבן דא, דו וועסט מאכן לבנים דא און תבן, דאס איז דיין דזשאב, דו ביסט נישט געמאכט געווארן פאר די זאכן, וואס דו גייסט לערנען סירוב, come on, דו ביסט א מצרישע, מיסט א פיצי מצרי, געדענקסט ווען שיע האט געזאגט פיצי מצרי? שוין דו ווער ביסטו? so זאגט ער, בן אדם שים פניך אל פרעה מלך מצרים ונבא אליו על מצרים כולה, דבר ואמרת, רעד און זאג, אזוי האט דער אייבערשטער געזאגט, כה אמר ה' אלוקים, אזוי האט דער אייבערשטער געזאגט, הנני אליך פרעה מלך מצרים, איך וועל שיקן מיין צארן אויף דיך פרעה דער קעניג פון מצרים, התנים הגדול הרובץ בתוך יאוריו, ער האט עס גערופן דעם גרויסן פיש, פארוואס? ווייל אין מצרים האט מען שוין געלערנט אז די נילוס, זיי האבן קיינמאל נישט געדארפט צוקומען צו קיין רעגן, because זיי האבן געהאט די נילוס, און זיי האבן געבויט פון די נילוס channels ארום די גאנצע מצרים, און דאס האט אנגעוואסערט אלע פעלדער, so מצרים האט אייביג געהאט געוואוקס, פעלדער האבן געוואקסן מיט פירות און ביימער, און ממילא האט מען עס גערופן דעם גרויסן פיש וואס רוהט אין זיינע טייכן, דעם פרעה האט מען גערופן צום גרויסן פיש, ווייל מצרים געווען גערופן צו טייכן ארום און ארום, so דו ביסט די king, די תנין, די תנין הגדול איז די גרויסע תנין ו תנין ו וחיות רעמים, יא, תנין ואדם וחיות רעמים, דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט איז געווען די תנין, וואס איז די תנין? די גרויסע פיש, אדם און די מענטש וחיות רעמים און די dinosaurs, די ריזיגע חיות, יא, מסתמא איז די. אשר אמר לי, וואס ער געזאגט צו, וואס ער געזאגט, און אשר אמר וואס ער געזאגט, לי יאורי ואני עשיתיני, ער האט געזאגט צו מיך געהערט די טייך, הע הע, איך דארף נישט אנקומען צו רעגן פון הימל, לאז דער אייבערשטער דארטן נעמען א break, ס'איז מיינס, איך האב דאך דא די נילוס, דאס איז דאך מיינס, און איך האב אזא גרויסע מאכט, מיין הערשאפט, אזוי האט פרעה געזאגט, פרעה האט חוזק געמאכט פון די מענטשן וואס האבן געבעטן פאר רעגן, הע הע, ענק מענטשן דארפן רעגן, איך האב דאך, איך האב דאך מיין נילוס, דאס איז דאך מיינס, ונתתי חכם בחייך, דו ביסט א פיש, ווייס איך האט טון מיט דיין פיש, איך וועל אריינלייגן א hook, ענק, ווי אזוי ווען מען גייט fishing לייגט מען א hook, יא, און די hook גייט א גיי אריין אין די מויל ווייל די חיה מיינט אז מען דא דא עסן די פיש און ער גיבט א אפ, און אנשטאט די קליינע שטיקל סאו אדער ווארעם וואס ער עסט, לופ, אה, there's something fishy here. עפעס איז דא אריינגעהוקט און קען מיט אים גארנישט טון. זאגט איך וועל אריינווארפן דעם hook אין דיין באקן, והדבקתי דגת יאורך בקשקשתך, איך וועל צוקאנעקטן די פיש פון דיין טייך אין דיינע קשקשתים, ווי הייסט עס? די fins? די שיפן, דיינע שיפן. והעליתיך והעליתיך בתוך יאורך, איך וועל דיך ארויפברענגען פון דיינע טייכן, ואת כל דגת יאורך, און אלע, און די שיפן פון דיינע באהעפטן, אלע בקשקשתך תדבק, אלעס וועט זיין connected, דאס מיינט צו זאגן, כ'וועל אריינגעבן אין דיין הארץ ארויסצוגיין צו א מלחמה, און דיינע גבורים וועלן מיטגיין, און guess what? עטס וועט אלע פאלן. אזוי ווי עס איז טאקע געווען ביי די קריעת ים סוף, זענען אלע געלאפן מלויף לויף לויף, די בעסטע, די שענסטע, עטס לויפטס נאך, אראפ, רמה בים. יעצט זאגט דער הייליגער שלמה המלך אין משלי, מרמה בלב חורשי רע. די וואס טראכטן שלעכטס, ליגט פאלשקייט אין זיי, וליועצי שלום, און די וואס זענען מייעץ, די וואס געבן עצות פאר peace, וויאזוי צו מאכן שלום, שמחה, איז דא א שמחה, זיי געבן עצות וויאזוי צו מאכן שלום, דאס ברענגט צו צו שמחה, די אנדערע וועג ברענגט צו צו sadness. לא יאונה לצדיק כל און. ס'וועט נישט אונטערקומען פאר'ן צדיק קיין שום אומרעכט, ער זאל נכשל ווערן אין דעם, אבער רשעים מלאו רע, די רשעים טראכטן אייביג נאר שלעכטס און זיי טוען נאר שלעכטס, פארוואס? ווייל זיי הייבן אן מיט איין עבירה, און עבירה גוררת נאך עבירה. וואס הייסט עבירה גוררת עבירה און מצוה גוררת מצוה? עס איז זייער זייער אינטערעסאנטע זאך, ווייל מען זאגט אז ווען מען מאכט א מצוה, וואס געשענט? מען באשאפט גוטע מלאכים. ווען מען מאכט עבירות, באשאפט מען שלעכטע עבירות. און די שלעכטע שלעכטע מלאכים, און די שלעכטע מלאכים רעדן שוין צו צו טון נאך עבירה און נאך עבירה. און וויאזוי פארשטייען מיר אונז מלאכים? אונז אונז קען מען נישט זען קיין מלאכים. so וואס, אזוי ווי אונז קען מען נישט זען קיין מלאכים, און איז דא מענטשן וואס קענען זאגן, ווי קומען די מלאכים? דו האסט אמאל געזען א מלאך? לאז אפ. אבער דאס קענסטו יא פארשטיין, energy פארשטייסטו יא. א מענטש קומט אריין אין א room, אנגעצויגען, אנגעזעצט, ער מאכט יעדן איינעם sad און down, ער האט אריינגעברענגט א שלעכטע energy אין די room. אה יא יא, שלעכטע energy, דו האסט געזען די energy? דארפסט נישט זען די energy, קענסט עס פילן. right? so ווען א מענטש טוט א שלעכטע זאך, ברענגט ער אריין א שלעכטע energy אין זיך. די שלעכטע energy פאראורזאכט, איך האב שוין לאנג נישט געהערט די ווארט, פאראורזאכט שוין אז די נעקסטע מאל האסטו opportunity צו טון רעכטס שלעכטס אדער גוטס, guess what? שלעכטס געווינט. די זעלבע זאך איז ווען איינער טוט גוטס. ער טוט א גוטע זאך, פילט ער אזוי גוט, עס קומט אריין א גוטע energy. וואס געשענט איז, א מינוט שפעטער איינער קומט, האסט אפאר דאלער פאר די, sure! ער איז אין א גוטע, וואס הייסט גוטע mood? דו האסט באשאפן, ווער האט באשאפן די mood? איך. דער מענטש וואס טוט א גוטע זאך, ער באשאפט אז ס'זאל זיין גוט, מצוה גוררת מצוה, נאך א מצוה, נאך א מצוה, מען פילט אזוי גוט, מען גייט, מען וויל נאר טון גוטס נאכדעם, ס'וויל זיך נישט טון קיין שלעכטס נאכדעם. so זאגט ער אז ווען א לא יאונה לצדיק כל און, ס'קומט נישט צוקומען קיין אומרעכט דארטן ווייל ער איז busy א גאנצע צייט טון מצוות, so ער איז אין א גוטע mood, אין א גוטע, אין א good place זאגט מען, ער איז אין א good place יעצט, וואס הייסט אין א good place? ער וויל נישט טון קיין שלעכטס יעצט, אבער רשעים מלאו רע, א גאנצע צייט איז ער אין א bad place, so וואס עקספעקטסטו פון אים פון אדם? אוודאי גייט קומען עפעס שלעכטס דא. תועבת השם שפתי שקר, איינער וואס האלט אין איין זאגן פאלשע זאכן, דער אייבערשטער האט עס נישט ליב, ס'איז פאראומווערדיגקייט פארן אייבערשטן. ועושה אמונה רצונו, די וואס טוען מיט אמונה, מיט באגלייבקייט, רצונו, זיי זענען באוויליגט פאר אים. אדם ערום כוסה דעת, א קלוגער מענטש באהאלט אפילו זיין קלוגשאפט, זיכער זיין נארישקייט, but זיין קלוגשאפט, ער איז בצנעה מיט דעם, ער גייט נישט זאגן, ווייסט ווי קלוג איך בין? האלא, נישט קיין אהנונג ווי קלוג איך בין, מורא'דיג קלוג איך בין, ווייסט וואס? ווייל איך מאך א קלוגער, so האב איך, ווען איינער זאגט די זאכן ווייסט ער שוין איין זאך, עצה זאלסטו נישט פרעגן פון אים. ולב כסילים יקרא איוולת, אבער די הארץ פון נאראנים שרייט אויס זייער נארישקייט, אפילו נישט זייער קלוגשאפט, עס שרייט ארויס זייער נארישקייט. יד חריצים תמשול, די האנט פון די פלייסיגע תמשול וועלן געוועלטיגן, זאלן הערשן און זאלן ווערן רייך. איינער וואס איז נישט lazy, עט ער טאקע קענען deliver ן, עט ער טאקע קענען ברענגען. ורמיה, און דער וואס גייט מיט פאלשקייט תהיה למס, די פארמעגן וואס ווערט פארדינט מיט פאלשקייט וועט צוגיין, עס וועט צולאזט ווערן. און די נעקסטע פסוק איז דאגה בלב איש ישחנו. א מענטש האט א דאגה אין הארץ, און א מענטש האט סטרעס און pressure, ישחנו, don't be fixed on it, לאז עס גיין, לייג עס אוועק, טראכט פון עפעס אנדערש. אזוי ר' נחמן שרייבט דאס אייביג, אז א מענטש האט מחשבות זרות, fight עס נישט יעצט, ניין נישט דאס נישט דאס, טראכט פון עפעס אנדערש, א מענטש קען נישט טראכטן צוויי זאכן אויף אמאל, טראכט פון עפעס אנדערש און לאז יענץ איבערנעמען, אז יענער נעמט איבער, דעמאלטס לאזטו אים גיין, לייגסט אין די back yard, האסט אים אוועקגעלייגט אין די זייט, ישחנו, שיק עס אין א זייט, ודבר טוב ישמחנו, עס וועט קומען א גוטע זאך, און עס וועט זיך פרייען, און עס וועט דיך אוועקנעמען דיינע דאגות. נאך א פשט, זאגט די גמרא, דאגה איבער לב איש, אל תקרא ישחנו, אלא ישחנו, ישחנו לאחרים, האסט א דאגה, שמועס עס אויס מיט א צווייטן. דאס איז די צווייטע פשט. כ'מיין רשי ברענגט עס, ישחנו יא. אין מסכת יומא, דברי אומר, שישחנו לאחרים, כך סופו של מקרא. ודבר טוב, שנב חיים מיין חבר, ישמח את הדאגה. אז אז טאקע אז זיך דורכשמועסן מיט א צווייטן, קען דיך יענער זאגן וואס איז די גוטע זאכן מ'קען ארויסנעמען פון דעם, און ישמחנו, עס וועט דיך מאכן פרייליך אין די ענד. זאגט די הייליגע משנה מסכת פאה, פרק ה, מסכת פאה, פרק ה, מ'איז גרייט ה? okay. גדיש. א גדיש איז א תבואה בינט, וואס טייטש ווען? ס'איז דא א הלכה פון ווען מ'שניידט די תבואה, די לקט, שכחה, און פאה, יא? so אונז גיימיר דא רעדן פון א גדיש וואס איז צאמגעשניטן א הויפן מיט תבואה בינטלעך, וואס מ'נעמט עס צאם פון די שניט, און זיי ליגן ביי די הויפן ביז ווילאנג מ'גייט צו דרעשן אויפן פלאץ, און דאן פירט מען זיי אוועק צום שייער דארט צו דרעשן. שלא ליקט תחתיו, מ'האט אבער נאכנישט געהאט געקליבן די לקט אונטער אים, איז כל הנוגע בארץ, יעצט ווייס איך נישט וועלכע האב איך שוין גענומען לקט און וועלכע האב איך נישט, וועלכע איז שוין די געשלאגענע כפרות און וועלכע נישט, זאגט ער אזוי, כל הנוגע בארץ אלעס וואס רירט נאך אן די ערד, הרי של עניים, דאס באלאנגט צו די ארעמע לייט. הרוח, אויב די ווינט, שפיזר את המרים, וואס האט צושפרייט די בינטלעך איבער די פעלד, און מען קען שוין נישט דערקענען וועלכע איז לקט און וועלכע איז געווען פון די בינטלעך, אומדין אותה, שאצט מען אפ די פעלד כמה לקט, וויפיל לקט הראוי לעשות, געבט געווענליך דער פעלד, ונותן לעניים, און דאס געבט מען פאר די ארעמעלייט. ר' שמעון גליל אומר, ר' שמעון גליל זאגט נותן לעניים, מען געבט פאר די ארעמעלייט בכדי נפילה, די שיעור פון די אראפפאל. משנה בית, שיבולת, א זאנג תבואה וואס איז שטייט און ס'איז נישט אפגעשניטן, שבקצה וואס געפינט זיך אין דעם אפגעשניטענע טייל פון די פעלד וראשה, אבער איר שפיץ, אויב מען בייגט עס איין, מגיע לקמה, קומט עס אן צו די נאכנישט אפגעשניטענע תבואה. אם נקצרת, אויב זי קען ווערן געשניטן עם הקמה צוזאמען מיט די שטייעדיגע, הרי של בעל הבית, געהערט צום בעל הבית, ואם לאו, איז עס שוין פאר די עניים, הרי של עניים. שיבולת של לקט, א אפגעשניטענע שיבולת פון לקט, שנתערבה בגדיש, וואס האט זיך אויסגעמישט מיט די הויפן פון תבואה, מעשר איז נארמאל ווען מען נעמט לקט שכחה פאה דארף מען נישט דארף מען נישט געבן קיין מעשר פון דעם, ס'איז פטור פון מעשר, אבער דא איז געווארן אויסגעמישט, מעשר נעמט ער אראפ א מעשר, שיבולת אחת פון איין זאנג ונותן לו און ער געבט עס צו ארעמאן. אמר רבי אליעזר, האט רבי אליעזר געזאגט, וכי העני הזה, וויאזוי קען דער ארעמאן מחליף דבר שלא בא ברשותו, וויאזוי קען ער אויפטוישן א זאך וואס איז נישט זיינס, אלא מזכה את העני בכל הגדיש, ער מזכה די ארעמאן מיט די גאנצע הויפן, און מעשר, און נעמט דעמאלטס אראפ מעשר שיבולת אחת פון איין זאנג ונותן לו און ער געבט עס פאר אים. משנה ג'. אין מגלגלין, מען טאר נישט דרייען בטופח די וואסער עמער, כדי צו באוואסערן די פעלד ווען די ארעמלייט דארפן קלויבן לקט, דברי ר' מאיר זאגט ר' מאיר, טייטש עפענט צינד נישט אן יעצט די water, ווי הייסט עס? די sprinklers, ווען זיי קומען יעצט דא עס צינד עס אן יעצט, אזוי האלט ר' מאיר, חכמים מתירים מפני שאפשר, ווייל ס'איז נאך אלץ מעגליך. אז די בעל הבית קען אפצוגעבן די ארעמעלייט די שאדן וואס זיי וועלן האבן לויט וויפיל מען וועט אפשאצן. בעל הבית שהיה עובר ממקום למקום, משנה ד', בעל הבית, א בעל הבית, נישט קיין ארעמאן, נאר א בעל הבית, וואס נארמאל קען ער נישט זוכה זיין אין די מתנת עניים, שהיה עובר, וואס ער איז געגאנגען אונטערוועגנס, יעצט האט ער נישט קיין געלט, ער האט נישט קיין עסן, ממקום למקום, ער איז פון איין פלאץ, ער איז אויפן וועג, וצריך ליטול, ער האט נישט יעצט, ער דארף האבן צוקומען צו עסן, מעג ער מעג ער צוקומען צו לקט שכחה פאה מעשר עני יטול. ס'טייטש, אינטערעסאנטע זאך דאס, ס'איז אזוי ווי א מענטש וואס נארמאל האט ער געלט אבער ער קומט אן, נארמאל וואלט ער נישט געגעסן פון עפעס א soup kitchen, אבער איז אויפן וועג ער האט נישט און עס איז דא א soup kitchen דא so ער מעג מעג ער גיין יא יטול. כשיחזור הביתה ווען ער וועט אנקומען אהיים ישלם זאל אריינלייגן די פושקע, זאל באצאלן פון די ארעמלייט פון זיין אייגענע. דברי רבי אליעזר, האט רבי אליעזר, חכמים האבן געזאגט עני היה, ער געווען א ארעמאן באותו שוין יענע צייט, so at that point האט זיך אים עס געקומען, און ממילא איז נישט דא אזא זאך ער דארף יעצט באצאלן, ס'איז באצאלן צו ס'איז משנה ה' המחליף עם העניים, אויב איינער טוישט זיך מיט די ארעמעלייט בשלו מיט זיינס, ער נעמט זייער תבואה פון די לקט שכחה פאה, און ער געבט סיי פון זיין אייגענע תבואה, פטור, איז ער פטור פון מעשר פון וואס ער האט גענומען, ובשל העניים, און די תבואה וואס ער געבט פאר די ארעמעלייט, חייב, איז יא מחיוב צו געבן מעשר. שניים, צוויי ארעמעלייט שקיבלו את השדה וועלכע האבן באקומען א פעלד באריסות דורך אפדינגען, זה נותן לזה, דער ערשטער ארעמאן געבט פאר דעם צווייטן ארעמאן חלקו מעשר עני, זיין טייל פון מעשר עני, וזה נותן לזה חלקו מעשר עני, די זעלבע אויפטייטש, ס'איז א טויש זיך. המקבל שדה, אויב איינער א ארעמאן נעמט א פעלד דורך אפדינגען, לקצור צו שניידן, און ער באקומט פון דעם א חלק פון די געשניטענע תבואה, אסור, טאר ער נישט זוכה זיין בלקט שכחה פאה מעשר עני. אמר רבי יהודה, אימתי, ווען איז דאס אז ער טאר נישט? בזמן שקיבל ממנו, ביי פאל ער האט באקומען די פעלד פון אים, ער דינגט עס אפ פון בעל הבית למחצה, לשליש, ולרביע, פאר העלפט, פאר א דריטל אדער פאר א פערטל, אבל אם אמר לו, אויב ער האט אים געזאגט שליש מה שאתה קוצר, א דריטל פון די שנייד שלך איז דיינס, מותר, מעג ער עס יא, בלקט שכחה פאה, אבער ואסור במעשר עני. משנה ו', המוכר את השדה, איינער פארקויפט זיין פעלד, המוכר, דער פארקויפער מותר, מעג נעמען לקט שכחה פאה מעשר עני, והלוקח, און דער קויפער איז אסור, ער טאר נישט נעמען די מתנת עניים. לא ישכור אדם, א מענטש טאר נישט דינגען, זאל נישט דינגען, את הפועלים, קיין ארבעטערס על מנת שילקט בנו, מיט די תנאי אז זיין זון זאל אויסקלויבן די לקט שכחה פאה אחריו נאך אים. מי שאינו מניח את העניים, ווער ס'לאזט נישט דעם מלאד ליקל צו קלויבן, או שהוא מניח את אחד, אדער ער לאזט איינעם פון די מלאד קלויבן, ואחד לא, און א אנדערעם נישט, ער האט celebrities, ער זאגט דו נעם דו נישט, או שהוא מסייע את אחד מהן, אדער ער העלפט איינעם פון דעם צווייטן הרי זה גוזל את העניים, ער גזל'ט פון די עניים, ס'איז נישט דיינס, ס'באלאנגט פאר די עניים. על זה נאמר, אויף דעם איז געזאגט געווארן אין פסוק אין משלי, אל תסיג גבול עולם, זאלסט נישט אריבערגיין די גרעניץ פון ארעמעלייט. משנה ז', האומר, א תבואה בינטל ששכחו פועלים וואס די ארבעטער האבן פארגעסן ולא שכחו בעל הבית, אבער דער בעל הבית האט נישט פארגעסן דערפון, שכחו בעל הבית אז דער בעל הבית האט עס פארגעסן ולא שכחו פועלים און די ארבעטערס האבן עס נישט פארגעסן, ס'הייסט זיי האבן געהאט אין mind עס צו נעמען אדער אדער א דריטע זאך איז געווען אזוי, עמדו עניים בפניו, די ארעמעלייט האבן זיך אוועקגעשטעלט פאר אים כדי אים צו פארשטעלן פון די ארבעטערס, או שחיפוהו, אדער די ארעמעלייט האבן עס פארדעקט בקש מיט שטרוי, הרי זה אינו שכחה, דאס ווערט נישט אנגערופן שכחה, און ס'באלאנגט פאר די בעל הבית. המעמר, איינער זאמלט צוזאם די תבואה בינטלעך לכבאות אויף היט בינטלעך, ולחמצות אדער אויף היטעלעך בינטעלעך, לחררה, רינדעכיגע בינטעלעך, ווי א cake אזוי, איז אנדערע styles פון בינטעלעך, ולעמרים אדער אויף גרעסערע בינטעלעך, ביי די אלע אופנים איז אין לו שכחה נישטא קיין שכחה, ממנו. ווען מען פירט אוועק פון אים איינע פון די אויבערשטע זאכן ולגורן און צום שייער יש לו שכחה, המעמר לגדש יש לו שכחה, ממנו ולגורן אין לו שכחה. זה הכלל דאס איז דער כלל. כל המעמר ווען ער זאמלט צוזאם, ער פירט אוועק פון א זאמלונג למקום שהוא גמר מלאכה, צו א פלאץ וואו עס דארט ווערט פארענדיגט די ארבעט, יש לו שכחה, דארטן איז פארהאן ביי אים שכחה, ממנו ולגורן, אבער פון אים צום שייער אין לו שכחה נישט דא קיין שכחה, טאמער פירט מען אוועק פון א זאמלונג למקום שאין גמר מלאכה, צו א פלאץ וואו עס איז נישט דא די ארבעט צו פארענדיגן, אין לו שכחה, איז נישט פארהאן ביי אים שכחה, ממנו ולגורן, און פון אים צום שייער, יש לו שכחה איז פארהאן ביי אים שכחה. זאגט די הייליגע גמרא, מסכת ברכות דף ו' עמוד ב', אמר רב הונא האט רב הונא געזאגט, כל המתפלל אחורי בית הכנסת, מען דארף דאווענען, איז אזוי, ווען מען דאווענט צום אייבערשטער, מען קען דאווענען איבעראל, יא, ווי מען איז, נאר ס'איז שענערע זאכן, האט מען שוין געלערנט, אז מען גייט אריין אין בית מדרש דאווענען, דארט ווי די גאנצע ציבור דאווענט, און ווען מען דאווענט אין ציבור, דאווענט מען א גאנצע צייט צוזאמען towards איין גאט, so וועגן דעם איז דא אויף די מזרח וואנט איז דא ארון הקודש מיט א בליימער און א בימה, און יעדער איינער דאווענט אזוי צו איין זייט. יעצט, און ווען דאווענט מען מזרח? ווען די ירושלים און בית המקדש איז צו די מזרח זייט, וואס איז טאמער ביז די אנדערע זייט? דאווענט מען צו מערב, מען דאווענט towards ירושלים. So, וואס איז טאמער יעדער איינער דאווענט מזרח, און איינער שטעלט זיך און דאווענט the opposite way, קוקט עס אויס חלילה וחס ווי צוויי רשויות, די דאווענסט צו זיין, ער דאווענט צו זיין, וואס גייט דא פאר? So די גמרא רעדט אביסל פון דעם, קודם מיר רעדן פון כל המתפלל אחורי בית הכנסת נקרא רשע. דער וואס דאווענט שמונה עשרה מיט די background פון שול ווערט אנגערופן א רשע. יא, ווייל ס'קוקט אויס אזוי ווי ער ער לייגט צו וועם אלע אידן דאווענען, ער דאווענט אין די back אין די זייט. שנאמר וואס שטייט, סביב רשעים יתהלכון, ארום די שול גייען די רשעים, די מענטשן וואס גייען ארום די שול און דאווענען שמונה עשרה צו די אנדערע זייט פון שול, אמר אביי האט אביי געזאגט לא אמרן, ס'איז נישט געזאגט געווארן דאס אז מ'רופט זיך רשע אלא דלא מהדר אפיה לבי כנישתא, נאר אויב די מענטש האט נישט אויסגעדרייט זיין פנים צו די זייט וועלכע אנדערע אידן דאווענען, אבל מהדר אפיה לבי כנישתא, אויב האט יא אויסגעדרייט זיין פנים צו די זייט וועלכע אנדערע אידן דאווענען, לית לן בה, הייסט עס שוין נישט קיין רשע, ווייל ער זאגט אז ער דאווענט נאך אלץ, ער האט זיך נאר געשטעלט אין א זייט, אויב ער וויל האבן privacy, אבער נארמאל, ער ער פארשטייט זיך ער האלט אויך ווען עס קומט צו קדוש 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 שטעלט ער זיך פונקט מיט יעדן איינעם מיט, און ער דאווענט אויס געהעריג. זאגט די גמרא, ההוא גברא דקא מצלי אחורי בי כנישתא, ס'איז געווען א מענטש וואס האט געדאווענט אונטערן שול ולא מהדר אפיה לבי כנישתא, ער האט נישט אויסגעדרייט זיין פנים צו די זייט פון שול, חלף אליהו, אליהו הנביא איז דורך געגאנגען, חזייה האט ער געזען די מענטש וואס דאווענט די אנדערע זייט פון שול, אידמי ליה כטייעא, און אליהו האט זיך אליהו פארשטעלט ווי א אראבער, אמר ליה, ער האט געזאגט צו דעם מענטש, כדי בר קיימת כמי מרח, דו שטייסט און דאווענסט שמונה עשרה ווי עס וואלט חס ושלום געווען צוויי באשעפערס, ווייל אלע אידן דאווענען שמונה עשרה צו די מערב זייט און דו דאווענסט צו מזרח זייט, ווייל דעמאלטס איז געווען towards מערב זייט איז געווען די די פון בבל צו מערב, און דו דאווענסט צו מזרח זייט, איז כאילו ס'איז דא צוויי בית מדרש. שלף ספסיירא וקטליה, האט אליהו הנביא ארויסגעצויגן א שווערד און he took him out. דאווענסט פאר צוויי אמר ליה ההוא מרבנן לרבי בר אביי האט איינער פון די רבנים געזאגט צו רבי בר אביי אמר לה רבי בר לרב נחמן בר יצחק טאקע דם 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 רבי בר געפרעגט פון רב נחמן בר יצחק מאי וואס איז די פאטייטש פון די ווערטער כרום זירוז לבני אדם וואס מיינט דאס כרום זירוז לבני אדם אמר ליה האט רב נחמן בר יצחק געזאגט אלו דברים שעומדים ברומו של עולם דאס זענען די העכסטע זאכן אין די וועלט ובני אדם מזלזלין בהם און די מענטשן זענען מזלזל אין תפילה רבי יוחנן ורבי אלעזר אמרו תרוייהו אז די פשט איז אזוי, כיוון שנצטרך אדם לבריות, ווען א מענטש דארף אנקומען צו פאר א טובה פאר א צווייטן מענטש, פניו משתנות ככרום, ווערט זיין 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 פנים פארענדערט, ס'באקומט אזעלכע קאלערנס, אזוי ווי די פיידל כרום, פייגל כרום וואס האט אסאך colors, און די מענטש בעט די טובה ווערט פארשעמט, שנאמר וואס ס'שטייט כרום זרת בני אדם, זאגט ער וואס הייסט כרום, ווער איז א כרום, וואס מיינט כרום, מאי כרום, זאגט די גמרא כי אתא רב דימי, ווען רב דימי איז געקומען פון ארץ ישראל, אמר האט ער געזאגט, עוף אחד יש בכרך הים, אין די islands איז דא א פייגל, וכרום שמו, און הייסט כרום, וכיוון שחמה זורחת, ווען די זון שיינט, מתהפך לכמה גוונין טוישט זיך עס צו אפאר אנדערע קאלערן. רב אמי ורב אסי אמרי תרוייהו, כאילו נידון בשני דינים אש ומים, א מענטש וואס דארף א טובה אדער א הלוואה פון א צווייטן, פילט ער ווי ער וואלט גע'משפט געווארן מיט צוויי שטראפן, פייער און וואסער, שנאמר, הרכבת אנוש לראשנו באנו באש ובמים, ווייל זיין פנים טוישט זיך color זיך און ער ווערט צו יוה, ער ווערט רויט און ווייס, שוויצט אין פייער. ואמר רבי חילבא בר הונא, לעולם יהא אדם זהיר בתפילת המנחה, א מענטש זאל אייביג זיין אפגעהיטן צו דאווענען מנחה. שהרי אליהו לא נענה אלא בתפילת מנחה, אליהו הנביא איז נישט געענטפערט געווארן דארט אין הר הכרמל מיט תפילת נאר מיט תפילת מנחה, שנאמר, ויהי בעלות המנחה, ויגש אליהו הנביא ויאמר וגומר, ענני השם, ענני. ענני שתרד אש מן השמים, דער אייבערשטער זאל העלפן אז עס זאל שיקן א פייער פון הימל און עס זאל אנגענומען ווערן זיין קרבן, וענני שלא יאמרו מעשה כשפים הם, און מען זאל נישט זאגן אז אה דאס איז magic, ער האט געמאכט magic און נעמט אראפ די פייער, but מען זאל וויסן אז ס'איז די אייבערשטער אויך. רבי יוחנן אמר, אף בתפילת ערבית, אז נישט נאר מיט מנחה זאל מען זיין אפגעהיטן אויך מיט מעריב. שנאמר וואס ס'שטייט תכון תפילתי קטורת לפניך משאת כפי מנחת ערב, מיין געבעט זאל ביי דיר די אייבערשטער זיין אנגענומען ווי קטורת, מיין געבעט פון ביינאכט וואס דאס איז ערב, מנחת ערב איז די מנחה אין די פון ערב פון ביינאכט. ר' נחמן בר יצחק אמר, שוין די דריטע מאל אונז האבן ר' נחמן בר יצחק היינט, אף תפילת שחרית, זאלסט נישט זיין, קודם כל זעהן מיר עס אזוי, די עיקר זעהן מיר אונז, ס'איז פונקט פארקערט ווי אונז מיינען מיר, יעדער מיינט אז שחרית איז די עיקר, מנחה אויב ס'מאכט זיך, און מעריב יא, מען מוז דאך ארויסגיין פון די היים דאווענען מעריב, so זאגט ער מנחה איז אייביג דארף מען דאווענען מנחה, מורא'דיג important, אויכעט מעריב, און אויכעט שחרית. אבער מען זעט ווי שטארק ס'איז important צו דאווענען די אלע תפילות. אף תפילת שחרית דארף מען אויך אפגעהיטן צו דאווענען, שנאמר, השם בוקר תשמע קולי, אינדערפרי הערסטו אויס מיין קול, בוקר אערך לך ואצפה, ווייל צופרי טו איך דיך בעטן און איך האף אז דו וועסט אננעמען מיין תפילה. זאגט דער הייליגער זוהר הקדוש, וארא כ ו עמוד א', פתח ר' שמעון ואמר, ר' שמעון האט אנגעהויבן און געזאגט אזוי, אין איוב, יעדער איינער ווייסט אין איוב, דער איוב איז געווען א מענטש וואס האט מיטגעמאכט אזויפיל צרות, ס'איז נאכנישט געווען א מענטש וואס האט אזויפיל צרות מיטגעמאכט, און מען קען עס זען אין איוב וויפיל צרות ער האט נאך מיטגעמאכט, מאכט ער מיט נאך. און גורו לכם מפני חרב, כי חמה עוונות חרב למען תדעון שדין. so וואס איז געווען דארטן? מען האט אים געטשעפעט דארטן, מענטשן זענען געקומען זיך רייצן מיט אים, האט ער געזאגט, איוב, עטס טשעפעט זיך, זאלט עטס וויסן אז עטס שפילט זיך ארום מיט פייער מיט א שווערד, ווייל דער אייבערשטער באשטראפט דער וואס bully ט א צווייטן, און דער אייבערשטער טשעפ, אז מען זעט ווי דער אייבערשטער זעט איינער טשעפעט איינעם און איינער מאכט חרוב א צווייטנס, עט ער נישט בלייבן שולדיג, עט זיך נעמען און עט און עט עט נקמה נעמען אין דעם, כי חמה עוונות חרב למען תדעון שדין, זאגט ער שדין כתיב, שטייט מיט א י', גורו לכם מפני חרב, מיין חרב, וואס איז די חרב? זאגט ער, זאגט רבי שמעון, ס'דא נאך א פשט, ערשטע פשט איז חרב, די פשוט'ע פשט דארטן איז אז מ'רעדט פון א שווערד, מ'רעדט פון א אז ס'וועט קומען א שטראף פאר די וואס טשעפענען און וואס טוען וויי טון א צווייטן, זאגט אבער דער הייליגער רבי שמעון בן יוחאי דא אז ס'דא נאך א חרב, ס'דא נאך א destroyer דא, destroyer איז אז א מענטש ער רופט זיך וואס? דהא חרב נוקמת נקם ברית, דהא האי חרב קאים לאסתכלא למאן דמשקר בברית. וואס טייטש איז, אז די אייבערשטער האט באשאפן די גאנצע מענטש אין א וועג אז מען זאל וועלן ווייטער ברענגען אויף די וועלט קינדער, מען זאל ווייטער ברענגען דורות, ס'זאל זיין, און ס'איז דא א וועג וויאזוי ס'באלאנגט, און ס'איז דא א וועג ווי ס'באלאנגט נישט. אזוי ווי די אייבערשטער האט באשאפן ס'זאל זיין וויין און ס'זאל זיין מילך, די מילך איז גוט מיט א chocolate chip cookie, די וויין איז גוט מיט א שטיקל טשאקלעד, אבער מילך צו גיסן מיט וויין צוזאמען, ew. אדער נעמען די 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 chocolate chip cookies און אריין ווארפן אין די חלה, ס'איז דא זאכן וואס באלאנגט נישט צוזאמען. אזוי האט די אייבערשטער באשאפן אויכעט אז ס'איז דא א זאך וואס הייסט מלכות, מלכות איז expression פון מלכות, פון kingdom, און מלכות איז די אונטערשטע ספירה, ס'טייטש ס'איז דא כתר חכמה בינה, חסד גבורה תפארת, נצח הוד, נאכדעם דא יסוד און מלכות. יסוד איז משפיע, יסוד איז א זאך וואס גייט ברענגען, יסוד איז די bottle וויין וואס ברענגט, און מלכות איז ווען דו האסט שוין די וויין און דו קענסט עס געבן צו טרינקען, ס'איז די represented. so ווען ס'מוז זיין אז די יסוד זאל גיין צו מלכות. טאמער איינער גייט און נוצט די יסוד און ער use ט עס פאר אנדערע זאכן, און עס קומט אן למעשה צו די cup וויין און מען זאגט נו, געב פארן קעניג אביסל וויין, אה כ'האב שוין נישט, כ'האב עס גענוצט פאר די chocolate chip cookies, כ'האב עס, האסטו destroyed דיין דיין purpose, דיין purpose איז צו קענען use ן אז ס'זאל זיין ווי עס דארף צו זיין, so זאגט ער, דהא האי חרב קאים לאסתכלא למאן דמשקר בברית, דכל מאן דמשקר בברית, נקמה דנקמה מיניה, נעמט מען זיך נקמה אין אים, ער איז איינער וואס איז מועל אין די ברית, דאס איז באשאפן געווארן אויף הייליגע זאכן, אויף צו קענען צו קענען מאכן ברענגען א future. האי חרב היא, דער חרב דא, הדא הוא דכתיב, כי חמה עוונות חרב. אז די חמה קומט דורך דעם וואס מען פון די זינד וואס פון די חרב וואס מען האט אפגעטיילט דעם חרב פון די ברית. מאי טעמא? בגין דמאן דמשקר בברית פריש תיובתא. וואס וואס איינער וואס איז משקר אין די ברית איז די מלכות איז זיך נקמה אין אים. פארוואס? ווייל דער וואס איז מועל אין די ברית ברענגט אוועק די חשק פון די יסוד צו די מלכות. ווייל די מלכות זאגט קום ברענג מיר דא עפעס, און יסוד זאגט sorry איך בין איך בין busy מיט אנדערע זאכן, און ווען א מענטש איז busy מיט אנדערע זאכן פארלירט ער די חשק פון צו זיין מיט זיין ווייב, ווייל ער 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 האט דאך ער דאך busy ערגעץ אנדערש, so זיין ווייב זיין מלכות קען נישט פון דעם פארדינען געהעריג, מילא נישט דא קיין שלום בית, נישט דא קיין געהעריגע connection ווי מ'זאגט. ולא ולא נוטל מאן דנוטל, און במילא קען נישט דער יסוד און מלכות האבן דער יחוד און דער connection. so וואס געשענט איז, ולא יהיב לאתריה, און ס'קומט נישט צו זיין פלאץ ווי ס'באלאנגט, דהא לא אתער לגבי אתריה, און במילא איז ער נישט משפיע צו די מלכות, ווייל ס'ווערט נישט נתעורר ווי ער באלאנגט. וכל מאן דנטר ליה להאי ברית, אבער ווער ס'היט אפ דער ברית און האלט עס precious, און ער ווייסט ווי special און ווי הייליג און ווי private און ווי דאס איז פאר זיך, און דאס האט דער אייבערשטער באשאפן פאר דעם יחוד. איהי גורם לאתעורר להאי ברית לאתריה, דער איז גורם צו מעורר זיין אז די מידה זאל צוקומען צו זיין פלאץ ויתברכן עילאין ותתאין, און טאמער די קען מען צוזאמברענגען די יסוד און די מלכות ווי עס דארף צו זיין, און מען האט א גוטע relationship מיט די ווייב, און מען ברענגט עס ארויס אויף א אופן ווי עס דארף צו זיין, דעמאלטס איז מען מעורר נישט נאר אויף די וועלט אז מען האט א cute פיינע relationship, ס'איז נאך סאך מער, מען איז מעורר אויך אויף די אלע וועלטן, לעילא ולתתא, ברוחניות, בגשמיות, אויבן פון אונטן, ס'איז א full beautiful expression. פרעגט ער מאן אתער האי ברית לאתריה, ווער איז מעורר די מידת הברית פון זיין פלאץ? ענטפערט ער כד אשתכחו זכאין בעלמא, ווען עס טרעפן זיך צדיקים וואס זיי היטן זיך זייער ברית, זיי זענען מעורר, מנא לן מהכא, עס שטייט די כתיב וואס שטייט וגם הקימותי, די וואכעדיגע פרשה, וגם הקימותי, די אבות וואס האבן מעורר געווען די מידת הסוד, האבן זיי יורש געווען די מידת המלכות וואס ווערט אנגערופן ארץ. ארץ איז די ערד, וואס איז מלכות איז די אונטערשטע, די bottom פון די פון די ספירות, ארץ איז די bottom פון די וועלט, וואס די וגם הקימותי את בריתי אתם, לתת להם את ארץ כנען את ארץ מגוריהם. איז לכאורה שווער, ער האט דאך שוין געזאגט ארץ כנען, וואס דארף ער זאגן יעצט ארץ מגוריהם? אונז ווייסט מען נישט אז ארץ כנען איז ארץ ישראל און די זעלבע לאנד? נו מאי מגוריהם? זאגט ער כמה דאת אמר, איך נארמאל טייטש מגוריהם ווי זיי האבן געוואוינט, אבער גורו קען אויך טייטשן גורו לכם מפני חרב, אזוי האט מען פריער געזאגט. בגין דאי אתר דאשדי מגור בעלמא, ווייל ס'איז יראה, גורו קען אויך טייטשן א פחד. בגין דאי אתר דאשדי מגור בעלמא, דאס איז א פלאץ אין מלכות ווי ס'לייגט א פחד אויף די וועלט, ווייל דא אין דעם שטייט גורו לכם מפני חרב, וואס מורא פון דעם חרב אשר גרו בה, מיום דאתקריב לגבי קודשא בריך הוא דחילי בה דחילי. פון ווען דער אייבערשטער האט נאנט געמאכט, האט מורא געהאט פון דעם פחד השם, און דחילי עילאה בה למיטרא מפקידו, און זיי האבן מורא געהאט א גרויסע א העכערע יראה צו אפהיטן זיינע מצוות, דאי בהאי לא ישרי דחילי על רישא דבר נש, לא דחי ליה לקודשא בריך הוא לעלמא בשאר פקידו, ווייל א מענטש וואס ער האלט זיך, ער היט זיך נישט געהעריג אפ מיט דעם, וואס געשענט איז, אז ער האט שוין נישט מורא פון אנדערע מצוות אויך וועט ער נישט מקיים זיין, ווייל ס'נעמט אוועק די הייליגקייט פון אלע אנדערע connections. תא חזי, באתערותא דלתתא, ווען מען די פון התעוררות פון דא פון אונטן כד אתערו ישראל לגבי קודשא בריך הוא וצווחי לקבליה, ווען די אידן ווערן נתעורר צום אייבערשטן און זיי שרייען עס זאל געהאלפן ווערן, מאי כתיב וואס שטייט, ואזכור את בריתי, דהא בברית הוה זכור, ער געדענקט אים דורך דעם וואס ער האט מיט א שמירת הברית, ווערט א זכירה פון אויבן, וכדין, און דעמאלטס אתער תיובתא ווערט נתעורר א חשק לאתקשרא כולא בקושרא חד, צו אלעס connect ן אויף איין connection און ס'ווערט א יחוד אויבן, כיוון דהאי ברית אתער, הא קושרא דכולא אתער, איינמאל די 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 מידה פון יסוד ווערט נתעורר, מילא connect עס אלעס, אזוי ווי איינער plug ט אריין א light און האט פול מיט lights איבעראל, טאמער דאס, ער נעמט די plug און ער connect עס אריין אין די וואנט אדער אין cake אדער אין anything else, האט ער גארנישט פון דעם, פארקערט ס'ווערט נאך חרוב, יעצט ווען ער גייט עס אריין connect ן העט עס נישט זיין קיין געהעריגע connection, אבער טאמער איינער ווייסט צו connect ן א plug אריין און אלע lights געבן זיך א צינד אן, איז דאס געשען אז ס'ווערט נתעורר אלע 10 ספירות, ואזכור את בריתי, יא, מ'זאל געדענקען מיין ברית, לאתדבקא ליה באתריה, ס'זאל ווערן connected צו אים אויף די גאנצע פלאץ פון מלכות, ווייל דא אויף דעם שטייט לכן אמור לבני ישראל אני השם, די light איז on, איך בין דער אייבערשטער. שוין. זאגט די הייליגע רמב ם, יעצט די יארצייט געווען פרייטאג, יא, הייליגע רמב ם, מטילי אימה על הציבור שלא לשם שמים, הלכות תשובה פרק ג', די וואס לייגן א אימה און א פחד אויפן ציבור שלא לשם שמים, סתם ווייל ער וויל קאנטראלן, און ער זאגט יעדער איינער מוז צוהערן וואס איך זאג, און יעדער איינער דאס, וויאזוי? יא, טאמער איינער לייגט א פחד פאר א צווייטן, פאר זיך, פאר זיין אייגענע אופן, נישט ווייל ער וויל יענעם ברענגען נענטער צום אייבערשטן, אדער נישט ווייל ער וויל יענער פאר זיין טובה, ער מיינט נאר פאר זיך ער זאל באקומען זיין כבוד, זה הרודה ציבור בחזקה, דאס מיינט דער וואס געוועלטיגט אויפן ציבור בחזקה, מיט א שטארקייט, ער צווינגט זיי צו טון זאכן לויט זיין ווילן, והן יראים, און זיי האבן מורא, פוחדים ממנו, זיי שרעקן זיך פון אים הרבה אסאך, וכוונתו, אבער זיין intention איז לכבוד עצמו, פאר זיין אייגענע כבוד, וכל חפציו, און אלע זיינע גאנצע זיין באגער, שלא לכבוד שמים, ס'איז נישט פאר כבוד שמים, איז האט ער אויך נישט קיין חלק אין עולם הבא, דאס איז א continuation פון וואס האט מען שוין גערעדט, פון דאס האט נישט קיין חלק אין עולם הבא. כל אחד ואחד מארבעה ועשרים אנשים אלו שמנינו, יעדע איינער פון די 24 מענטשן וואס מ'האט אויסגערעכנט דא, אף על פי שהם מישראל, כאטשיג זיי זענען פון די ישראל וואס שטייט דאך כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, אבער טאמער זיי טוען די זאכן, אין להם חלק לעולם הבא, האבן זיי נישט קיין חלק, זיי הייסן נישט קיין חלק פון די אידן, זיי הייסן נישט חלק פון די כל ישראל, ממילא האבן זיי נישט קיין חלק אין עולם הבא. סעיף ב', ויש עבירות קלות מאלה, ס'איז דא גרינגערע עבירות פון די עבירות וואס מ'האט אויסגערעכנט, ואף פי כן אמרו חכמים, פון דעסטוועגן האבן די חכמים געזאגט שהרגיל בהן, איינער וואס איז ביי אים א רעגולער, רגיל רעגולער, איינער וואס איז געוואוינט צו דעם, צו טון אזויפיל די עבירות, אין לו חלק לעולם הבא, האט ער נישט קיין חלק אין עולם הבא, כדאי להתרחק מהן להיזהר, און ס'איז וויכטיג מ'זאל זיך דערווייטערן פון זיי און היטן דערפון, ואלו הן, המכנה שם לחבירו, איינער רופט זיין חבר מיט א מיסע nickname, וואס יענער האט נישט הנאה פון דעם, ער פארשעמט אים מיט דעם, והקורא לחבירו בכינויו, אדער רופט זיין חבר מיט א מיאוס'ע צונאמען וואס אנדערע האבן שוין געגעבן, נישט ער האט געמאכט די נאמען, אזוי רופט מען אים, און יענער מענטש האט עס נישט ליב, און יעדער איינער רופט אים אויף די, און ער רופט עס אויך אזוי, והמלבין פני חברו ברבים, א מענטש פארשעמט זיין חבר ברבים, ער טוישט זיין color פון זיין פנים, ער ווערט, ער פארשעמט אים, והמתכבד בקלון חברו, איינער וואס וואס ער האלט זיך גרויס מיט זיין חבר'ס קלון, מיט זיין שאנדע, וואס דעם וואס ער פארשעמט זיין חבר איז מען אים מכבד, והמבזה תלמידי חכמים, איינער וואס פארשעמט תלמידי חכמים, והמבזה רבותיו, ווען איינער פארשעמט זיינע רעבעס וואס האבן געלערנט תורה מיט אים, והמבזה את המועדות, דאס פארשעמט ימים טובים, און אין יום טוב טוט ער וואכנדיגע ארבעט אין חול המועד, והמחלל את הקדשים, און ער פארשוועכט די קרבנות און ער פירט זיך נישט מיט דעם מיט די פאסיגע קדושה. במה דברים אמורים שכל אחד מאלה אינו חלק לעולם הבא כשמת בלא תשובה, דאס איז אלעס ער האט נישט קיין חלק לעולם הבא טאמער שטארבט ער און האט נישט תשובה געטון, אבל, דאס איז א מורא'דיגע וויכטיגע זאך דאס, אם שב מרשעו, טאמער איינער האט תשובה געטון פון any פון די זאכן וואס מען האט אויסגערעכנט דא, ומת און נאכדעם שטארבט ער, הוא בעל תשובה, הייסט ער א בעל תשובה, והרי זה מבני עולם הבא, ער איז א האט א חלק אין עולם הבא, שאין לך דבר שעומד בפני התשובה, ס'איז נישטא קיין עבירה וואס העלפט נישט קיין תשובה, דאס איז א מורא'דיגע שטארקע זאך, אפילו ס'דא מענטשן וואס זאגן אז די עבירה העלפט נישט קיין תשובה, אויף יעדע עבירה קען מען תשובה טון, ס'דא אייביג א וועג ווי מ'קען תשובה טון, אפילו כפר בעיקר כל ימיו, אפילו ער געלעבט א גאנץ לעבן האט ער געלייקנט אין גאט, ובאחרונה, אין די לעצטע מינוט, שב האט ער תשובה געטון, יש לו חלק לעולם הבא, האט ער א חלק אין עולם הבא שנאמר וואס עס שטייט, שלום שלום, לרחוק, וויאזוי גייט עס? קיינער קען נישט די ניגון? ולקרוב שלום שלום לרחוק ולקרוב שלום שלום לרחוק ולקרוב שלום אמר השם ורפאתיו, איך וועל דיך היילן, דער אייבערשטער זאגט אז אויף אלע זאכן וואס דו טוסט, קען זיין ס'איז נישט דיין point, ס'קען זיין ס'איז נישט דיין שולד, ס'קען זיין דו ביסט דורכגעגאנגען עפעס א שווערע זאך, שווערע traumas וואס האט דיך אזוי שטארק affected, און וועגן דעם טוסטו אלע זאכן. דו זאלסט וויסן אויכעט אז אויף די זאכן איז דא healing, מען קען זיך היילן אויף יעדע זאך. א מענטש גייט דורך שווערע traumas און דורך דעם affect עס אים פאר life. יעצט קען ער זאגן איך בין א victim מיין גאנצע לעבן און זאגן אה, איך בין, איך קען נישט, איך קען נישט די זאכן טון, ביי מיר איז נישטא קיין אידישקייט, איך האב נישט קיין דאווענען, איך האב נישט קיין לערנען, איך האב נישט קיין דאס, ווייל איך האב מיטגעמאכט, דו ווייסט איך האב מיטגעמאכט? איך קען דאך, דיין האר פון קאפ וועט זיך אויפשטעלן און עס הערן וואס איך האב מיטגעמאכט. און ס'איז אמת, ער האט טאקע מיטגעמאכט זייער אסאך, אבער ער מיינט ער מוז בלייבן אין די pain א גאנצן צייט. ס'איז דא healing, מ'קען זיך היילן. דאס זאגט דער אייבערשטער דא, שלום שלום לרחוק ולקרוב, נישט קיין חילוק ווי ווייט מען איז, און נישט קיין חילוק ווי א מענטש זאגט מען פארקערט, איך בין נישט ווייט, איך בין אזוי נאנט, און וועגן דעם בין איך אזוי אין pain. זאגט מען אים, דער אייבערשטער זאגט, אמר ה', דער אייבערשטער זאגט, ורפאתיו, איך וועל דיך אויסהיילן, איך וועל דיך אלעס היילן פון אלע זאכן, ממילא וועסטו קענען צוריק קומען געהעריג, עס קענען מיט דעם וואס ווערט אנגערופן תשובה, תשובה איז אז מען קערט זיך צוריק צו די פארט, צו די source און די point פון ווי מען קומט, return again, return, return to who you are, return to what you are, return to where you from, return to who you are born and reborn again, return to who you are, return to where you are, return to what you are born and reborn again. די ניגון האט ר' שלמה געמאכט special פאר די ashrams, אין די ashrams זענען געווען מענטשן, אידישע קינדער וואס זענען אנטלאפן פון אידישקייט, וואס האבן געזוכט עפעס spirituality, און אין זייער Sunday schools האבן זיי עס נישט באקומען, און ליידער אסאך מאל אפילו אין די היימישע פלעצער האבן זיי נישט געפילט ווי זיי באקומען עפעס רוחניות, זיי האבן באקומען זיי באקומען rules מיט אימה מיט פחד, אבער זיי האבן נישט געפילט זיי באקומען עכטע רוחניות, זיי זענען געגאנגען זוכן אין די Far East, זענען אנגעקומען צו די ashrams דארטן צו לערנען דארט צו breathe און און דארטן מאכן meditation. און זיי האבן פארגעסן אז meditation איז אונזערס, אז דביקות בהשם, און אז און אז התעוררות און דביקות און התבודדות און התבוננות, ס'דא אזויפיל זאכן, ס'האט אנדערע נעמען נאר וואס אונז טוען מיר שוין יארן, שוין שעה אחת לפני התפילה, וואס איז דאס? צו meditate ן א שעה פארדעם און אריינגיין אין דעם אין די zone, ס'איז דא אזויפיל זאכן ביי אונז וואס געפינען זיך נישט ביי אונז, און אונז זעמיר stuck busy לויפן ארום און ארום, so אנשטאטס מסביר זיין די אלעס האט ער ארויסגעגעבן א ניגון, און ער געגעבן די ניגון, ס'איז געווען subliminal messages אין עס, די message איז געווען, ס'האט גע sound ווי זייער א healing song, return again, און אלע זינגען עס, עד היום הזה אין אלע healing centers אין די גאנצע וועלט, זיי ווייסן אפילו נישט פון וואו ס'קומט, זינגען זיי return again, return to the land of your soul, ס' sound זייער healing, land of soul, but א איד וואס הערט עס צו, וואס הערט ער? והשב ישראל לנוים ולוויים לשירם ולזמרם, return to where you from, דו ביסט א לוי, הייב אן צו זינגען, ביסט א ישראל לנוים, ביסט א כהן, והשב כהנים לעבודתם, דו האסט א עבודה, return, return back home, so בתשובה איז return again, איי דו האסט pain די אלע זאכן, איז דא healing, און דאס איז א חלק פון די healing איז דאס. שוין, ס'האט מיר גענוג גערעדט וועגן דעם, אבער עטס קענטס אויסהערן ליפא'ס אלבום דארט ווי ער זינגט שלום שלום לרחוק ולקרוב, רעדט ער זייער אסאך דארטן וועגן וועגן זיך היילן, מענטשן וואס זענען אין pain דארפן זיך היילן, פארשטייט זיך אוודאי די וואס זאגן ס'איז נישט פאר מיך, okay דו ביסט געזונט און שטארק, דו ביסט א פיינער וואויל, דעמאלטס איז זיכער דא א question פארוואס טאקע לערנסטו נישט, פארוואס טאקע ביסטו נישט ערליך, פארוואס טאקע נישט, אבער דא איז מענטשן וואס זיי גייען דורך אנדערע שוועריקייטן און זיי פילן ווי זיי האבן נישט קיין רו, זיי פילן ווי זיי זענען אין pain זייער גאנץ לעבן, זאל מען וויסן אז ס'איז דא, די אייבערשטער האט באשאפן healing, און אויף אלע מיני אופנים, ס'איז דא, דער רבי נחמן זאגט אפילו מיט עסן קען מען זיך היילן, טאמער האבן די ריכטיגע intention, און די לייגסט אריין אין די יעדע, אין יעדע עסן איז דא, איז דא אין דעם א רפואה, רבי נחמן זאגט אז מענטשן זענען יעדן טאג ווערט מען אזוי קראנק אז מען קען שטארבן, און די אייבערשטער לייגט אריין אין די עסן, די טרינקען, א זאכן וואס אין דעם איז דא די healing, וועגן דעם איז דא אמאל וואס איינער האט א באמת א אמונה בטחון straight up, קען ער טרינקן א plain ע coffee און זאגן יהי רצון שיהיה עסק זה לרפואה, און ער טרינקט עס און ער קען זיך היילן, באמת אמונה פשוטה, וועגן דעם ווען א רבי פלעגט עס זאגן האט מען באמת געגלייבט, און ווען די רבי האט געזאגט, ס'איז געווען א באוויסטע מעשה, כ'מיין מיט צאנזער רב אדער כ'דענק שוין נישט ווער, עס איז געווען איינער וואס זיין טאטע איז געווען זייער נישט געזונט, געהאט צוטון מיט די הארץ צו מיט צו מיט די, כ'דענק שוין נישט מיט וואס, און ער קומט אן צום צום, דער זון קומט אן צום רעבן, און ער זאגט, רבי, מיין טאטע איז זייער נישט געזונט, און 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 די דאקטוירים זאגן, so דער רבי, דער רבי זאגט, זאג ער זאל טרינקען א שווארצע קאווע. שווארצע קאווע איז די ערגסטע זאך פון אים, ער וועט אוועקפאלן. כ'האב געזאגט, זאג ער זאל טרינקען שווארצע קאווע. דער רבי הייסט, און נאך דערצו א זאך וואס מען טאר נישט, so קומט אריין א מורא'דיגע אמונה דא, דאס מיינט איך מוז גלייבן אין די רבי יעצט, אז נישט הרג' איך מיין טאטע. ער געבט די טאטע טרינקען קאווע, און די טאטע איז געווארן געזונט. ס'קומט א שטיק צייט שפעטער, און ער איז נאכאמאל געווארן נישט געזונט. נו, וואס דארף איך פארן ביז צאנז יעצט? ער האט דאך שוין געהערט די רפואה, ער מאכט א גרויסן שווארצע קאווע, ער געבט עס פארן טאטן, די טאטע הייבט אן, זי קוקט אויס ווי ער גייט שטארבן און ער ווערט געווארן סאך ערגער. ער רייסט אריבער קיין צאנז און לויפט אריין צום רעבן, רעבע, רעבע, מיין טאטע איז נישט געזונט. וואס איז געשען? ער איז נאכאמאל געווען זייער זייער נישט געזונט, געדענקסט רעבע איך בין געווען פאריגס מאל, יא יא, נו וואס האסטו געטון? איך האב, דער רבי האט דעמאלטס געזאגט איך האב געגעבן קאווע, איך האב אים געגעבן א קאווע. זאגט אים דער רבי ביסט משוגע? א coffee? דו ווייסט ווי dangerous דאס איז? דו געבסט coffee פאר אים? זאגט ער יא, דעם רבי וואס זאל איך טון, וואס זאל איך טון? גיי אהיים און געב אים א שווארצע קאווע. וואס איז געשען? ווען דער רבי הייסט עס, ווען מ'טעסט האבן די גאנצע אמונה און בטחון fully, איז אנדערש ווי דו מיינסט אז דו האסט שוין די רפואה און דו גייסט עס געבן. so עס מיינט צו זאגן אז מ'לייגט אריין די גאנצע אמונה און בטחון אין עפעס, קען מען זען healing, דאס איז אין simple וועגן. נאר דא שווערערע שווערערע קרענק וואס דארף מען שטערקערע מעדעצין. פאר איין מעדעצין פאר איינעם איז א מעדעצין סתם גוט אביסל vitamin C זאל זאל נישט האבן קיין cold, פאר די צווייטן האט אביסל skin זאכן איז גוט אביסל vitamin E, פאר די צווייטן vitamin D, דאס איז אלעס פאר די איז דא איין זאך. נאר האבן דא זאכן וואס איז מער severe דארף מען antibiotic. נאר דא נאך מער severe דארף מען האבן שטערקערע מעדיצינען. נאר די מענטשן וואס גייען דורך אזאלעכע יסורים וואס זאלן נישט וויסן פון דעם, איז דא נאך שטערקערע מעדיצינען, פרעגט זיך נאך, ס'איז דא דאקטוירים אויף אלע מיני זאכן, און נישט אלעס דארף זיין אפילו medical. סאך מאל איז דא זאכן וואס זענען beyond medical, ס'טייטש healing soul, healing emotionally, healing spiritually, אבער healing איז דא, תרופה איז דא, תרופה איז therapy, יא, די אות איז therapy, תרופה. שוין, אונז האמיר גערעדט אזויפיל וועגן דעם, לאמיר אריינגיין יעצט אין סעיף ד'. כל הרשעים והפושעים והמשומדים כיוצא בהם שחזרו בתשובה, אלע רשעים און פושעים און משומדים, ס'הייסט זיי האבן געזינדיגט, זיי האבן געטון אלע עבירות וואס קען מען נאך פארשטעלן קעגן דעם אייבערשטן, צו צו אויפרעגן דעם אייבערשטן, אלע משומדים וואס האבן נישט מקיים געווען די תורה. שחזרו בתשובה, אבער זיי האבן זיך צוריקגעקערט און געהעריג תשובה געטון, בין בגלוי, סיי אין אפנטליכהייט געמאכט תשובה, בין במטמוניות, סיי באהאלטענערהייט האבן זיי תשובה געטון, זיי האבן חרטה געהאט אויף אלעס זיי האבן געטון, און קיינער ווייסט נישט, מקבלין אותו, פירט מען זיי, מען נעמט זיי אן צוריק, און מען פירט זיך אויף מיט זיי פונקט ווי יעדער איד, שנאמר וואס עס שטייט, שובו בנים שובבים, שובו בנים שובבים, שובו בנים שובבים, נועם נועם השם. אוי שובו בנים שובבים, שובו בנים שובבים, שובו בנים שובבים, נועם נועם השם. דער שובו בנים שובבים, ער רעכנט נישט שובו בנים צדיקים, שובבים, ער זענט ווידערשפעניגע קינדער, קומטס צוריק אהיים. אף על פי שעדיין שובבי, כאטשיג פון דרויסן זעט עס נאך אויס כאילו ער איז נאך א שובב, ער איז נאך א פארבלאנדזשעט, נאך א ווידערשפעניגער. שריי נאר ביי סייסער שוב, נאר באהאלטענערהייט האט ער תשובה געטון, ולא בגלוי, אבער אין די outside איז ער נאך, קוקט ער נאך אויס אזוי ווי אמאל, אבער מקבלין אותו בתשובה, פון דעסטוועגן נעמט מען אים אן מיט די תשובה און מען איז מקבל געהעריג. זאגט די הייליגע מוסר, דאס דער מוסר פון היינט איז אינטערסאנט, ס'איז נישט דער מוסר ספר אזוי ווי געווענליך, נאר מען נעמט די זוהר וואס מען האט געלערנט פאריגע וואך זונטאג און מען לערנט עס יעצט אויף לשון הקודש. שלשה הם שדוחין השכינה מהעולם, ס'דא דריי מיני מענטשן וואס זיי שטופן אוועק די שכינה פון דער וועלט, וגורמין און זענען גורם סילוק הקדוש ברוך הוא חס ושלום כביכול, זיי זענען גורם אז עס זאל נישט זיין קיין השראת השכינה מער, כאילו דער אייבערשטער ווערט דערווייטערט פון דער וועלט, ובני איש הצועקים בלי נשמע קולם, און זיי זענען גורם אז די מענטשן וואס זיי דאווענען און זיי שרייען צום אייבערשטן אבער הערט מען הערט נישט זייער קול, ואלו הם די דריי מענטשן זענען אזוי, השוכב עם נידה, איינער וואס איז וואס שלאפט מיט א נידה, שלא יש טומאה קשה כמו טומאת הנידה, ס'איז נישט דא אזא גרעסערע טומאה ווי די טומאה וואס פון א פון א פון א נידה, ונטמא הוא וכל הקרוב אליו נטמא עמו, און נישט נאר ער נאר אלע וואס זענען נאנט וואס זיין לעבן אים, ובכל מקום שהולך השכינה הולכת משם, און ווי ער גייט פארטרייבט ער די שכינה פון דארטן, ולא עוד נישט נאר דאס, אלא שגורם חלאים רעים עליו, עס גורם שווערע שלעכטע חלאים זאלן קומען אויף אים ועל זרעו און זיינע קינדער אשר יולד בטומאתו, וואס חס ושלום טאמער האט ער נאך א קינד אין די פון די פון די פון די episode האט ער איז ער ברענגט ער אראפ נאך א טומאה, משכן עליו רוח הטומאה, ס'איז ווערט מושך אויף אים א רוח טומאה בכל ימיו, אין אלע טעג פון דעם קינד יהיה בטומאה, שבניה ויסוד שלו היא בטומאה חמורה וקשה מכל הטומאה שבעולם, ווייל זיין גאנצע געבויעכץ און זיין גאנצע יסוד איז געשען דורך אזא שוועריקייט, אשר מיד שקרב לנידה עושה טומאה קופצת עליו, אזוי ווי ער ווערט נאר נאנט צו זיין נידה און ער קומט צו און ער רירט נאר צו, איז שפרינגט ארויף די טומאה אויף אים, וכתיב עס שטייט ותהי נדתה עליו. והשני, דאס איז דער ערשטער, דער צווייטער איז, השוכב עם הגויה, איינער שלאפט מיט א גויה, שמכניס אות ברית קודש, ער לייגט אריין א הייליגע אות ברית קודש ברשות סטרא אחרא, ער לייגט עס אריין אין א אנדערע domain, אין א אנדערע, אין די אנדערע זייט, דכתיב וואס עס שטייט ובעל בת אל נכר, ולא יש קנאה לפני הקדוש ברוך הוא כקנאת הברית קודש, שהיא סוד שם הקדוש, וסוד האמונה, מי שמכניס אות ברית קודש ברשות סטרא אחרא, איינער וואס ער לייגט אריין די ברית קודש אין א סטרא אחרא, אין א אנדערע זייט, אין די אנדערע סטרא, כאילו משקר בשמו של הקדוש ברוך הוא, המשקר בחותם המלך, ער לייקנט אין די אין די seal פון דעם קעניג, משקר במלך, איינער וואס ער וואס ער לייקנט אין די seal פון קעניג, לייקנט ער אין די קעניג, לא יש לו חלק באלקי ישראל, ער האט נישט קיין חלק אין די אין די אין די גאט פון אידן, אם לא בתשובה רבה תדירה, unless ער טוט תשובה אסאך שטענדיג. השלישי, די דריטע איז, ההורג בניו, איינער וואס הרג'עט זיינע קינדער, העובר שאשתו מעוברת, ער מאכט abortions, ער עיבור, abort, ער abort זיין ווייב ווען זי איז מעוברת, וגורם להרגה במעיו, און פארשטייט זיך וואס רעדט מען סתם פאר פאר שוואוילטאג ווייל ער ווייל ער אזוי decided, מען רעדט נישט טאמער ס'איז א סכנה אז ווייסט איך קען נישט פסק'נען אויף דעם, יעדער דארף פרעגן זיין local rabbi, טאמער חס ושלום איז דא א סכנה אויף די מאמע אדער א סכנה אויף אויף אנדערע זאכן ווייס איך נישט, but מען רעדט פון פשוט גיין פאר פאר די פאר די convenience, וגורם להרגה במעיו, הורס, ס'איז destroyed דער בנין הקדוש ברוך הוא, השם יצילני ויחזירני בתשובה שלימה, ענדיגט די חיד"א הקדוש, כן יהי רצון, ברוך השם לעולם מן העולם, אמן ואמן.